әңгәмәсем Куатов исемендәге Республика клиник дәваханаһының неврология бүлеге мөдире Карасай Черкес Республиканың атказанган табибы Салават Юлсам улы Өметбаев. Без ихлас менән һеҙҙе сәламләйбеҙ бүгенге безнең тура эфирыбыҙҙа. Шулай уҡ тамашасылар, һеҙҙән килгән хат-һорауҙарға ла беҙ яуап биреп китербеҙ. Беҙҙең менән әле яҙып барығыҙ. Салават Юлсам улы, әгәр дә һорауҙарҙы ҡыҙыҡлыларын күреп ҡалағыҙ икән, шулай уҡ шунда уҡ туҡтап, мине бүлдереп туҡтатып, үҙегеҙ яуап биреп китә алаһығыҙ. Һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ауырышмайһығыҙмы? Табиптар да бит ауырый, шуға ла мин һорайым. Һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Бөтә һәйбәт. Рәхмәт. Үҙегеҙ нисек? Былай, Аллаға шөкөр, үҙем ятам, үҙем торам дигәндәй, шуны һымағыраҡ бирешмәҫкә тырышып йөрөп атабыҙ да. Бына бүгенге көндә ысынлап та бирешмәҫкә тип әйтеүебеҙ осраҡлы түгел, сөнки беҙҙең организмыбыҙ ниндәй генә ныҡ булмаһын, беҙ ниндәй генә үҙебеҙ көслө, рухлы, көслө, ныҡлы, иммунитетлы кеше булһаҡ та, барыбер ковид темаһы күптәребеҙҙе борсой, шулай бит? Менә Салават Юлсам улы, һеҙ ошо ковидтан үҙегеҙ нисегерәк һаҡланаһығыҙ, нимәләр ашайһығыҙ, нимәләр эсәһегеҙ, нимәләр ҡулланаһығыҙ? Әлбиттә, беренсенән онотмаҡҡа кәрәк. Беҙ бөтәбеҙ ҙә һаҡланып йөрөргә тейешбеҙ. Ул маска, һәр 2 сәғәт һайын маска алмаштырып, перчатка кейеп йөрөргә кәрәк. Күп кеше йыйылған урынларға бармаҫҡа, әлбиттә. Дөрөҫ туҡланып, йәшелсә емеш ашап, ваҡытында ашап, һыу эсеп йөрөргә кәрәк. Әлбиттә, витамин С эсергә кәрәк, сөнки ул ҡан тамырҙарын нығайта, һәм хәҙерге ваҡытта күп статьялар яҙылған, һәм витамин Д ла ярҙам итә тип, витамин Д әҙ булған кешеләрҙең пневмониялары нығыраҡ, ауырыраҡ тип үтә тип әйтәләр инде, яҙалар. Халыҡ медицинаһы менә ковид менән көрәшеүҙә ярҙам итә аламы? Һәм ярҙам итә алһа, ниндәйҙәре табип булараҡ беҙгә кәңәш итә алырмы? Әлеге ваҡытта, хәҙерге заманда беҙ оноттоҡ, хәҙер беҙ гел генә дарыуларға ғына ҡарап йәшәйбеҙ инде. Үҙемде бәләкәс ваҡытында иҫләһәм, ауылда өләсә ҡартайларға барһаң, бәләкәс ваҡытта иртәнсәк кискеһен парной һөт эсереп, ҡартайым ҡорт тота ине, гел прополис эшләп, бер нәмә перевязка эшләй. Йәшләр хәҙер Салават Юлсам улы, бер генә секунд, бында исемдәр бәйләнеш насарда. Салават Юлсам улы, беҙҙе ишетәгеҙ, дауам итегеҙ. Интернет алама тоттола. Шуға хәҙерге ваҡытта минең халыҡ медицина онотмаҫҡа кәрәк. Шуға әлеге ваҡытта минең, мәсәлән, балалар ауырып китһә лә, минең әлбиттә гел прополис булып, мин балаларға прополис эсереп, йәшелсә емешләр ашатып, витаминдар, профилактик витаминдар биреп, балаларҙы тырыштырам инде, үҙем дә эсәм, ауырып китмәҫкә өсөн. Шулай менә беҙ тапшырыу үткән һайын, унан һуң миңә күп кеше яҙа, шылдырата, үҙенең кәңәштәрен еткерәләр. Һәм бер танылған ғына артист, әле исемен әйтәм, Илнур тигән егет, ул ҡурайсы егет. Миңә әйтә, уҙған аҙнала, шулай минең әңгәмәселәремдә Зиннур Сөләйманов, Шәһит Мифтахетдинов менән һөйләшкәндән һуң, ул миңә яҙғайны. Мин менә үҙемдә тый, һәм ата-сәйҙәремдә әрем тартабы тый. Йәйгеһен әремде йыйып алалар да, киптерәләр дә, һәм шуны ваҡлап
тәмәке һымак итеп төреп тартабыз. Һәм ул тартканда насар, кыен, менә үрдә килә әмма тын юлдарын яхшырта. Менә ул әрем тартып, ошо дәваланган кешеләрде ишеткәнегез бармы һәм был һезнең карамакка дөрес микән? Әренде мин ишеткәнем бар, ул эсәккә ярдәм итә дип ишеткәнем бар. Һәм мин үзем тагы ла рефлексотерапияга укыгайным. Анда әремдән тәмәке эшләп, ул әрем тәмәке булып, ул прижигание, ул рефлексогенный точкаларга йылытып ярдәм итә. Йылытып дарулар инде. Тын алганда ишеткәнем юк. Шуга бер кайда ла укымагайным, ишетмәгәнем шул турында инде. Менә Илнур Хәйруллин ул бүген безнең бәйләнешкә сыга алманы. Ул әлеге мәлдә Санкт-Петербург калаһында сыгыш яһап тора. Шул мәлдә мин аны шул вакытта сыгарып, ул безгә шул үзенең халык медицина һәм әремде ничегрәк киптерергә, ничегрәк итеп тартырга дип киңәш иткәрергә дип уйлаган. Килә атналарда без аны мотлак сыгарыбыз. Әгәр дә ул әйтә инде 2008 елдан алып менә шу әрем тартабыз һәм ата-әсәләр үзләре хәзер авыргандар юк икән. Мәгърур 12 ел дәвамында. Шуга ышаныргамы, юкмы икән аны һәм шән монда берәү әле яза безгә черноплодная рябина, ягъни миләш яки арония, безнеңсә кара миләш ашау файдалы икән дип язылган информация күрдем Инстаграмда. Ковидка каршы бик файдалы емеш. Был шулай микән ул миләш? Әлеге вакытта мин дә шул информацияны интернетта укыгайным. Черноплодная рябина бик файдалы, 2% тукканга хәтлем вирусты үлтерә дип язылгайны. Ул информация әлеге вакытта бернидә дә исследование үткәрелмәгән һәм ышанырга микән, юк микән мин белмәйм инде. Салават Юлсамова, менә әле игътибар иткәнегездер, мин кешемен һөйләшә башлаганда ла кайвакыт күп осракта йөткерәмен. Мен ул йөткерү күптән килә инде. Кыштан теге бер килеп сыга, бер югала дигәндәй. Был ковид менән беренче бәйле түгел, уны мин аллергия менән бәйләйм. Бал ашай башласам, мен йөткерәм инде. Һез невролог буларак, бәлки был неврология юнәлешеннән йөткерү киләдер. Һезнең тәҗрибәгездә мондай практика булган юкмы? Неврология тәҗрибәһендә без ул еш осрамай, чөнки әлбәттә ул расстройство вегетативной нервной системаһында ла шул авыруга ла шул йөткерү булырга мөмкин, нервный почваһында инде. Күбеһенсә әлбәттә ул аллергиялар булырга мөмкин һәм бронхит авырулары булырга мөмкин. Аллергия булһа, дерматологка барып, аллергия пробаларын үткәрергә кирәк инде. Аны шуны әлегә эшләгәнем юк. Менә теге пандемия осырында шул нервный итмәсә лә булмай, шул бәлки нервала бирәләр инде. Шулай әйтәм бит, хәзерге вакытта расстройство. Менә саклы Резеда Ильясова яза безгә, как устранить головные боли после ковид. В большинстве височной части, что подскажете как невролог? Күбеһенсә коронавирус инфекцияһы ул башлана нисек, ул бит еҫкә, тәмгә тия. Шуға обонятельный тракт буйынса ул головной мозгка җитә. Шуға күп кеше баш ауыртуга баш ауырта дип әйтәләр инде. Һәм беренчедән давлениены үлчәргә кирәк. Давление булмаһа инде, давление әйбәт булып, противовоспалительный дарулар берничә көн эшләргә була, чөнки давление булмаһа, ул противовоспалительный шул ибупрофенма, нимесолид бернидә дару эшләргә була. Шулай ук күп кешегә сосудистый препаратлар ярдәм итә. Сосудистый препаратлар қан йөрүен әйбәтләнеп китә, память тә әйбәтләнеп китә. Шуға күрә сосудистый препаратлар, икенче төрле натропные препараты, нейропротективные препараты кулланырга мөмкин. Менә минең шундай бер гадәт бар. Сакына теге үземдә хәзер хәл насаррак һәм ялма тамак кыстып торам, я баш авырта башлаһа, мин мотлак рәвештә
1-2 таблетка, я болма парацетамол исәм, я болма аспирин исәм, мен беләм ул теге кәрәккәнне лә кәрәкмәгәнне лә дару исеп парага ярамай дигәндә, әмма мин менә шул аспирин я парацетамол берәр генә таблетка эчсәм дә, миндә ничектер үҙемдә теге хәл еңеләйгән һымак. Бу әллә минең теге внушение микән ул? Шундай булыр ихтималмы? Ихтимал, чөнки хәзер бөтә кеше внушение бик зур фактор уйнай инде. Күп кеше шуға хәзерге вакытта бөтә исследованиелар плацебо контролируемый. Кешегә әйтһәң, мына дару, мына баш авыртудан, был эсәк авыртудан бирһәң, кеше ышанып, күп кешенең авыруы үтә. Теге теш табибына, стоматологка теге тешең һыҙлай башта барырға йөрөһәң, яҙылһаң, һинең тешең һыҙлауы бөтә, ул организм күрәһең үҙе ҡурҡалыр. Әйе, шулай. Шулай, хөрмәтле беҙҙең әле ҡарап ултырған тамашасыларҙың иғтибарына әйтеп үтәм. Һәр кис аҙна беҙ киске сәғәт 7-лә төрлө белгестәр менән, билдәле шәхестәр менән COVID-19 темаһына фекер алышабыҙ. Шулай һеҙҙән килгән хат хәбәрҙәргә лә яуап бирергә тырышабыҙ һәм Ҡоролтай Башкир аккаунты да Инстаграмда һәм Ҡоролтай аккаунты ВКонтакте, ягъни бәйләнеш тәсилтәрендә шулай ҡарарға мөмкин. Әлеге беҙҙең трансляция шулай бәйләнеш тәсилтәрендә лә бара һәм Айрат Ишбирдин яҙа: салауат, коллега, афарин, молодец, һеҙгә мындай лайк ебәргән. Шулай теге ВКонтакте ла үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙ бар икән, беҙгә рәхим итегеҙ, яҙып барығыҙ, беҙләрҙе йәлләп уҡырбыҙ. Благовар районы Ямаҡай ауылында 100-ләгән гектар ҡара миләш үҫә. Туңған ҡара миләште йыйыу еңел генә, килеп йыйығыҙ урынына алып барырмын тип яҙа Скорпио Флорида исемле беҙҙең апай. Скорпио Флорида апай. Яҙығыҙ шул адресығыҙҙы, ҡайһы тирәлә, ҡайһы урында. Әгәр дә, әлбиттә, беҙ теге халыҡ хәҙер шулай бит инде, мына магазинда имбир бөтә тиһәләр, бөтәһе лә имбиргә йүгерәләр һәм имбирҙең теге хаҡын арта бит инде. Беҙ әлбиттә Благоварҙың Ямаҡай ауылын тулыһынса бөтә Башҡортостан халҡына барып тапатҡыбыҙ килмәй. Шулай ҙа миңә генә адресын яҙһағыҙ, мин һәйбәт, теге уңған, аҡыллы кешеләргә генә шул адресты биреп барырмын. Шулай да менә Салауат Йылсам улы, һеҙ әлеге мәлдә Ҡарасай-Черкес Республикаһының атҡаҙанған табибы. Беҙҙең Башҡортостан Республикаһының бер төркөм табиптары ошо республикаға барып ковид менән көрәшеүҙә ярҙам итеп ҡайттығыҙ бит инде. Был үҙегеҙҙең теләгегеҙ булдымы ул, әллә партия ҡушҡан буйынса барып Ҡарасай-Черкес Республикаһына ярҙам итергә булдығыҙмы? Мин 2 ваҡыт ковид госпиталендә эшләп сыҡҡас, ул яҡшәмбе көнө ине. Минең дуҫым Ғүмәров Руслан Мансур улы шылтыратҡайны кискән һәм бына беҙҙең дуҫларыбыҙ, беҙҙең мусульман халыҡ Ҡарасай-Черкес Республикаһына ярҙам һораны инде. Һәм уйың бармы барырға тип. Шул уҡ ваҡытта мин әйткәйнем уға: әйҙә барайыҡ, һин бараһыңмы тип һорағайным. Ул әйтә: мин барам. Ярар, әйҙә барайыҡ һуң тип. Икенсе көнө, понедельник көнө беҙ медосмотр үтеп, Ҡарасай-Черкес Республикаһына осоп киткәйнек инде. Әйткәндәй, бына Русланды шулай яҡшы белә, Руслан Мансур минең шулай яҡшы ғына дуҫ, уның яңылыш мәмеле 6 балаһы шикелле. Кеше 6 балаһын өйҙә ҡалдырып, ҡурҡмай, икенсе республикаға барып, халыҡҡа ярҙам итеп йөрөп ҡайтты бит инде. Уның беренсе ковидҡа беҙ беренсе барғанда, уның беренсе балаһын, һуңғы 6-нсы балаһына бер аҙна ине. Ул бит теге батырлыҡ, үҙенә күрә батырлыҡ. Әйткәндәй, Салауат Йылсамлы, һеҙҙең үҙегеҙҙең ғаилә ишлеме, балаларығыҙ барҙыр? Ике малай, шуға уны дөгән итеп булмай инде. Ярай, әммә һеҙ ҙә ике балағыҙҙы, ғаиләгеҙҙе ҡалдырып барғанығыҙ. Ғаиләгеҙ нисек ҡабул итте ул? Был теге, һеҙ бит инде ул ковид менән көрәшергә ҡыҙыл зонаға туп-тура атлап барҙығыҙ бит инде. Беҙ беренсе бит, республиканан беренсе тип табиптар киттек бит. Шуға әлбиттә ҡурҡыныс бар инде, әр генә
гаилә һибәргә ебәрмәй, ну, үҙең нисек барғың килһә бараһың дип инде. Әсәйем барма дип отговаривали инде. Шуға мин әйттем, дуҫым барғас, бергәләп барабыҙ инде. Шуға иптәшергәлә булғас, еңелерәк булыр һәм беҙҙең мөселман халыҡ булып анда ныҡ ауыр булманы инде. Шулай изгелек ерҙә ятып ҡалмай, һеҙҙең үҙегеҙгә лә сауабы менән ҡайтһын. Беҙҙең ВКонтакте бәйләнеш селтәрендә яҙалар, Альбина Ишбулатова. Граната емеше ҡабығын ҡайната биреп эсһәгеҙ ҙә, был вирустан файҙалы тигән. Ишеткәнегеҙ бармы был турала, граната емешен ҡабығын ҡайнатып тураһында? Был тураһында ла ишеткәнем юҡ. Әлеге ваҡытта мына коронавирус инфекция хәҙер уже күп ваҡыт булғас, күпме генә ниндәй генә информациялар хәҙер килмәй. Мына үҙегеҙ әйттегеҙ бит, әлбиттә, имбир юғалып китте. Хәҙерге ваҡытта ҡара рябина, хәҙер ҙә ҡара рябина магазиндарҙан бөтөр тип уйлайым инде. Хәҙер мына гранат. Шуға бер ниндәй исследование үткәрелмәгән, шуға бер нәмә лә әйтә алмайым инде. Ярай, Василия Аҙнабаева яҙа, һаумыһығыҙ, минең улымдың танауы тымаулап тик йөрөй. Аллергия бар, нисек бөтөрөргә була? Был да теге һәр ваҡыт насмарҡлай. Был аллергиянан булыу ихтималмы? Аллергический ринит ул күп балаларҙың, күп кешеләрҙең була. Шуға мин һеҙгә лә әйтеп киттем бит, табипҡа барып, аллергологҡа барып, тәүҙән проба үткәрергә кәрәк. Ниндәй, нимәгә аллергия килеп сыға? Мәҫәлән, бәлки уларҙың өйҙә бесәйе бар, этеме бар, балыҡтың кормаһындамы, пылғамы, икенсе нәмәгәме. Шуға өсөн первоочередной фактор, нимәгә шул аллергия килеп сыға, шуны эҙләргә кәрәк. Шунан ғына уны уже дарыларға кәрәк. Һәм ишетеү буйынса, ул аллергияны тест бирер өсөн ошо ҡыш миҙгелендә бирергәрәк шикелле, теге. Сөнки йәйгеһен бит үҙегеҙ яҙғыһын пылса, сәскә атыуға, анда факторлар бик күп. Шуға әйтәләр, ҡышҡыһын әйбәҙерәк дип. Резеда Ильясова яҙа, Наил ҡайғырма, мин үҙем ҡаушағанда нервничать итәм, йүтәлләйем, бар сирҙә нерв аша, тиҙәр. Уйлап ҡараһам, мин әле нервничать иткәндәй инде ул. Ҡаушап та тормайым, әммә белмәйем, йүтәл бөтмәй. Оҙаҡ айҙар ул минең ҡыштан килә. Ҡайһы кеше һыуыҡҡа ла йүткереп китә. Ҡайһы кешенең һыуыҡҡа аллергияла була. Ул теге менә иртән тороп тышҡа сығаң бит инде. Ҡапыл теге һыуыҡ һауа булаһаң, мин әле бит йүткереп сәсәп китәм хатта. Ҡарайғал тағы инде һорауҙар бында бар. Шулай теге һорауҙарығыҙ, ҡыҙыҡһындырған һорауҙарығыҙ булһа, яҙып барығыҙ, уларға беҙ мөмкинлеккә ҡарап яуап биреп барабыҙ. Әле симптомдарға туҡталып үтәйек. Хәҙер бит инде коронавирус сире менән сирләй башлау ҙа төрлөсә. Кемдеңдер тәм юғалта, абонент тип әйтәбеҙ, кемдер баш ауырта, кемдерҙең температураһы булмауы ла ихтимал. Мына әлеге мәлдә ул нисегерәк ошо үҙен һиҙҙерә COVID-19? Яҙғыһын ковид башлағанда ул күбеһенсә кешенең температура булды. Температура булып, температура бейек күтәрелеп, еҙ тәм һиҙмәүенә. Йәй башланғас, күбеһенсә кеше хәҙерге ваҡытта температурала булмай. Күп кешенең бессимптомный йөрөтәләр. Бессимптомный йөрөп, бер көнө одышка башланып ҡына, мәҫәлән, ҡыйынһынып китәләр һәм табипҡа мөрәжәғәт итеп кенә пневмония, элеккетә үткәс кенә пневмония выявляться ителә инде. Шуға хәҙерге ваҡытта COVID-19 әлгенә симптомдары үҙгәргән инде. Элекке ваҡытта температура күбеһенсә булып, йүткереү, хәҙерге кешеләрҙең бессимптомный һәм йүткереүһеҙ ҙә була.
Ул мына яз мезгилендә, шул ук апрель, март айдарындагы ковид һәм әлеге октябрь-ноябрь айындагы ковид. Ошо симптомдары алар айырыламы ул язгы һәм көзгө? Әллә элек ничек булган, әллә шулаймы? Ул шулай ук хәзерге вакытта яз көз башлангас, әлеге вакытта һәм икенче вируслар булып бергә хәзерге вакытта ул иммунитет төшеп, хәзерге вакытта ул авыррак үтә. Чөнки кеше бессимптомно йөритеп, улар мәсәлән, әйтәм бит, күп кеше үзен һәйбәт тотып, бер көнне одышкамы йөткерү башланып, улар табибка мөрәҗәгать итәләр. Шуңа күрә бессимптомный кеше булып, хәзерге авыру ничек әйтергә инде, более позднюю стадию инде. Шуңа күрә вакытта ла бессимптомный булгас, күп кеше авыр хәлдә больницага эләгә инде. Мына шуныһы аптырак, беләгезме? Кайһы берәүләр хәтта 90% поражение легких, ягъни үпкәләр 90%ка тиклем йөриләр. Ул ничек үзен һиздермәйме ул? Нимә өчен иле кеше бару һиделһә лә табибка мөрәҗәгать итмәй йөргәнме ул? Минең әле яңарак кына үзе табиб ул. Үзе билдәле медицина фәннәре докторы. Күрәһең, ничек әйтергә, әлеге менә ш пандемия сорында улар халыкты давалай барып, үзе турында оныткандыр инде. Һәм уның 90% ошо үпкәһе зарарланган. Үзе сакмы үлемдән тере калып, ИВЛга ятманы, әмма әле төзәлеп чыкты. Ул ничек 90% поражение булгансы, халык кеше йөрергә тиеш ул. Ул һидмәйме ул? Күп кеше әйтәм бит, хәзерге вакытта бессимптомный булып, улар күп кеше һидмәй. Кемдер үз организмында тыңламай. Чөнки улар бернидәй үпкәләмә, бернидәй үткәрү, слабость, бернидәй хәлһезлек булһа, шуга күп кеше үзен тыңламай һәм мәйләр. Хәзерге вакытта әйтәм бит, күп кеше менә госпитальдә караһаң, күп кеше бессимптомны йөрүдәр, бер көнне алама булып, скорыда килеп, КТ үткәрһәләр, анда 60-70% була куя. Шуга хәзер әйтәм бит, һәрбер кеше үз организмды тыңларга тиеш. Бернидәй йөткерү, хәлһезлек, потливостьмы, тәм һизмәүме, йөз һизмәүме, үпкәлә бернидәй үзгәрештәр булһа, мөрәҗәгать, сатурация, насыщение крови кислородына карарга кирәк инде. Һәм частоту дыхания, шул ук частота дыхания карарга була инде. Ул безнең нормала частота дыхания үпкә күтәрелүе 16-18 булырга тиеш. Әлбиттә, үпкә поражениеһы зур булһа, частота дыхания күбәерергә тиеш. Так, монда хәзер Инстаграмда килгән хәбәр Курултай Башкир аккаунтына. Так и хочется сказать людям: не проверяйте, пожалуйста, на себе все средства народной медицины, ведь уже известны те препараты, которые рекомендуются на различных этапах болезни. Әлбәттә, был гүзләрдә лә дөрестлек бардыр инде. Инде шулай мин әйттем бит, бернинди исследование үткәрелмәгән. Шуга исследование үткәрелһә, әлбиттә, методическая рекомендация COVID-19 та язылыр инде. Шундай, мәсәлән, витаминдар, шундай халык медицина үләндәрен эшләргәме, бернинди микстура эшләргәме язырлар инде. Шулай монда бәйләнеш тәсилләрендә Курултай аккаунтына килгән хәбәрне әле укып ишеттерәм. Рөстәм Садыков язам, бер клиникала ковид анализдың һөҗүмтәләре төрле булырга мөмкин дип әйттеләр. Бер урында эшләһәң, авырмайың диләр. Икенчегә барһаң, положительный результат булу
мөмкин, шул ысын микән? Үҙегеҙ аңлайһығыҙ бит, һәр бер клиникаға государственный дауаханаға барып анализ бирһәгеҙ, һәр бер икенсе кеше алған бит. Нисек кеше анализды алған? Тыштан ғына һәйбәт шул палочкаларҙы һәйбәт кенә нығытып ҡына, ауыртып ҡына алғандар микән, үҙегеҙ аңлайһығыҙмы? Нисек анализ? Шунан һуң ниндәй реактивлар? Хәҙерге ваҡытта бер нисә реактивлар бар. Ул, мәҫәлән, европейский, Китай, Рәсәй реактивлары. Ниндәй реактивлар? Мәҫәлән, мында шундай реактив, мында икенсе реактив. Шуға күрә результатлар бер төрлө булырға, икенсе төрлө положительный, отрицательный булырға мөмкинселек бар инде. Шулай әле бында беҙҙе ҡарап ултырған кешеләр араһында танылған кинорежиссер Булат Юсупов та бар, беренсе республика, Бабич, Булат Тимербаевич, хәйерле кис һеҙгә лә. Ауырмайһығыҙҙыр дип ышанам. Әйткәндә, мин Булат Тимербаевичты бер съемкаға яңыраҡ саҡырғайным, килмәйем тип ҡурҡа. Йөрөргә һеҙ дөрөҫ ҡурҡаһығыҙ. Әлеге мәлдә теге йөрөмәү тороу хәйерле, әммә маска киеп, һаҡланыу сараларын антисептиктар һиптереп кенә килеп китте. Шуға ла Булат Тимербаевич һеҙгә рәхмәт. Бәйләнеш тәсилтәренә килгән һорауҙар, йөткөрөүҙе бөтөрөү өсөн, Альбина Ишбулатова инде бөтөрөү өсөн ҡайын япраҡтары төнәтмәһен эсегеҙ. 700 граммлы банканың яртыһына япраҡ һалып ҡайнар һыу ҡуйығыҙ. Аҙаҡ 20 минут банканы ҡайнап торған һыуға ҡуйып, 30 минут ҡайнатығыҙ. Һуңынан таҫтамал менән урап ҡуйығыҙ. Аҙаҡ яртышар стакан аш алдынан көнөнә 2-3 тапҡыр эсегеҙ. Битә Альбина Ишбулатова һеҙгә рәхмәт кәңәштәрегеҙ өсөн, шулай яҙып алырбыҙ. Әле менән уйлап ҡараһаң, был ҡайын япрағы ла ишеткәнебеҙ бар, ул теге ярҙам итә дип. Шулай грудной сбор да бар бит. Менә шәхсән мин үҙем грудной сборҙы эстем. Ярҙамы юҡ, беләгеҙме? Барыбер нисек йөткөрөк булған, шулай була. Ул нимәнән был организмдың үҙенсәлегенән тора микән? Әлбиттә, менә шул андыҙ тамырҙарын алһаң, һуңғы ваҡытта мин аптекаға барып, шул андыҙ тамырын алып, йүткерҙән эсә инем. Теймәй. Ауылға барып, әлеге ваҡытта минең өләсәйем 86 йәшкә барһа ла, ул андыҙ тамырҙарын йыйып, уны киптереп эшләй инде. Күл буйында йыйылған андыҙҙы эсһәң, ул ярҙам итә. Мына әлбиттә, ниндәй уларҙың разницаһы? Шулай ул инде. Шулай, хөрмәтле дуҫтар, әле кем беҙгә әле генә килеп ҡушылған, хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. Беҙ Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы аккаунтында, ҡоролтай башкир аккаунтында Инстаграмда, шулай уҡ ҡоролтай төркөмөндә, беҙҙең бәйләнеш тәсилтәрендә һәр кис аҙнан беҙ киске сәғәт 7-лә төрлө табиптар, билдәле кешеләр менән COVID-19 темаһына әңгәмә ҡорабыҙ, фекер алышабыҙ, һеҙҙең һорауҙарығыҙға ла яуап бирергә тырышабыҙ. Инде минең бөгөнгө әңгәмәсем ул Салауат Юлсам улы Өмөтбаев, Өфөнөң Ҡыуатов исемендәге Республика клиник дауаханаһының неврология бүлеге мөдире, шулай уҡ Ҡарасай Черкес Республиканың атҡаҙанған табибы. Беҙ уның менән әле фекер алышыуҙы артабан дауам итәбеҙ. Һәм Рөстәм Садыҡов яҙа, ҡайҙа Өфөлә сифатлы реагент тапшырыу буйынса барырға була икән. Был әлбиттә рекламаға уҡ кәрәк яңғырар инде әйтһәк. Белмәйем, әйтһәк әйтәйек, үҙегеҙ ҡарағыҙ. Менә минең миҫалда, миңә менә ҡайһы клиникаға барырға һеҙ кәңәштернегеҙ? Үҙегеҙ аңларға тейешегеҙ. Реактивлар булһа ла, ул бер реактивлар бөтһә, республика дауаханаларымы, клиникалармы, лабораториялармы, улар икенсе бөтһә, икенсе аукцион үтеп, икенсе реактивлар алалар. Шуға әйтергә, шулай әйтеп булмай инде, ниндәй клиникала һәйбәтерәкме, аламараҡмы. Ул бит ауырыуҙың стадияһынан да тора. Ауырыуҙың тәүге стадияларында кеше вирусты распространять итһә, ауырыуҙың аҙағында, уртаһында вирусты распространять итмәй бит инде. Шунан һуң ҡайһы кешенең положительный
була кайһы кешенең юк, кайһы кеше распространяет кешене икенче кешеләрде авыртмай, заражать итмәй инде. Шуга әйтеп булмай инде. Кайһы ердә әйбәтрәк, аламарак. Шуга бер клиникага ышанмаһагыз, үзегез барагыз, үзегезнең прикрепленный поликлиникага анда биреп, һәм ышанмаһагыз, икенче барып, бер ниндәй частный лабораторияга барып проверять итәһегез инде. Был бына минең турала булды. Миңа шулай ук теге заманында сентябрь аралыгында ковид куйганнар. Унан һоң мин тагы ла 3 клиникага, икеһе дәүләт клиникаһы һәм икеһе шәхси клиникага барып, бер положительныйга 3 тапкыр отрицательный алырга туры килде. Менә әгәр дә теге табибларга, ялма клиникаларга ышанмаһагыз икән, анда акча түгәргә туры килә, әмма шайтып тикшерергә кәңәштернем инде. Андызды һаудан алыс ердән алырга тейдәр инде дип яза Лилия Шимбулова. Һеҙ киренсә һыу янында, күл буйында тинегеҙ бит. Был һаудан ерак. Кемегеҙгә ышанырға? Мин үҙем йыйғаным юҡ, шуға белмәйем инде. Менә һеҙ Карачаево-Черкесияла әйткәндән дә теге сменала күпме булдығыҙ? Күпме ваҡыт? Тәүҙә беҙ 10 сәғәт, 8 сәғәт, аҙаҡҡы көндәрҙә 6 сәғәт булдыҡ инде. Беренсе анда эшләй башлағанда, әлбиттә, ҡыйын булды. Уларҙың анда пациенттар бик күп ине. Беҙ барғанда анда кеше больницалар, бөтә больницаларда тулған ине. Шуға уларҙың анда пропускная зона, ҡыҙыл һәм йәшел зоналары бик разграничиться ителмәгән ине. Һәм шуға тәүге көндәрҙә ауыр булды. Яйлап эш еңеләйеп, үҙ рәүешенә кереп, еңеләйеп китте инде. Менә ни өсөн һорайым? Хәҙер бит инде төрлө милләт, төрлөсә менталитет. Шул менә беҙҙең Башҡортостанда, әйтәйек, һеҙ әле шул ковид госпиталдәрендә эшләгән кеше улараҡ күрәһегеҙ бит инде. Менә Карачаево-Черкесияла халыҡ нисегерәк? Менә ошо һаҡланыу сараларын, тимәк, унда хәл насарайғас, белмәй, был һаҡланыу сараларына ныҡ иғтибар итмәгәндәр. Нимә өсөн беҙҙең Башҡортостан табиптарында ярҙамға барҙылар? Беҙ барғанда анда хәл насар инде, анда кеше һаҡланмай инде. Һәм уларҙың йәшәү рәүеше икенсерәк. Мәҫәлән, беҙ мына алһаҡ, мин үҙемде, мәҫәлән, примерға ҡуйһам да, беҙ башҡорттар, татардар, мусульмандар, беҙ бер туғандар менән нисек ҡатнашабыҙ? 2-3 туған менән ҡатнашаҡ әйбәт әле. Уларҙа, Карачаево-Черкес Республикаһында 4 туған, 5 туған, 6 туған, улар бер ғаилә, анда 30-40 кеше. Туйларҙа анда 1000-ләп кеше йыялар. Мин шуға иҫ киттем уларға барып, уларҙы оло итеп, хөрмәт итеп, уларҙы анда урамдарҙа бер ҡайҙа ла йәшәү булмаған кешеләрҙе күрмәнем. Аңланыҡ инде кем тураһында әйтәм инде. Әлбиттә аңлайым. Улар, беҙ барғанда, улар мәҫәлән, бер ғаилә менән моментально ауырып киттеләр инде. Мин эшләгәндә госпиталдә 2 кеше, 3 кеше максимум күбенсә госпиталдә ятһа, бер ғаиләнән. Уларҙа 5, 7, 10 кешегә хәтлем бер ғаиләнән яталар ине больницаларда. Шуға улар бер ғаиләләр, бер ауыллар менән бер ваҡытта ауырып киттеләр инде. Салат булсам була. Мин менә табип булганда һорайым әле. Менә мин әле яңыраҡ бер мәғлүмәт күргәйем. Мин әле әйткәндәй, менә шу үҙем нисек әйтергә, ковид ҡуйғандан һуң мин анда теге модный маска кигә торғайным. Анан ҡурҡып, мин хәҙер шунда тик медицина маскаларын ғына алам. Медицина маскаһы менә бер яғы йәшел бит, бер яғы аҡ.
Мына мин ошайтып ак ягын искә киям. Кем әле мин укыган мәгълүматлар буенча кем үзе авырый, теге икенче кешегә сыкмаган өчен менә шу ак ягын искә кия диләр. Кем үзе ситкечтән авыруды юктырга теләмәй, киресенчә теге ак ягын тышка кия диләр. Кайны дөрес ул, әле бу ниндидер берәй теге мифик легенда гына. Әлбәттә, мин ул как мифик легенда инде ул масканы бер яктан гына кияргә кирәк инде. Шуңа ул бит бер яктан киеп, уны икенче якка, мәсәлән, кеше белмәй бит, авырып киттеме, юк микән. Шуңа ул бер яктан гына киенеп йөртелә һәм һәр бер 2 сәгать алмаштырырга кирәк уны. Онда Дөрес кийһәң, маскаларды кул менән дә тиергә ярамай. Чөнки кул бысрак булып, масканы ла бысратып инфекция кертергә була бит. Шулай. Хөрмәтле дуслар, яна бер хәтерегезгә төшереп үтәбез. Минең әңгәмәсем Салават Юлсам улы Өметбаев, Кылатов исемендәге Республика клиник дәваханаһының неврология бүлеге мөдире, Карасай Черкес Республиканың атказанган табибы менән без әле тап ошондай пандемия осорында халыкка файдалы булһын дип әңгәмәләр оештыра киләбез. Һәм тагы бер дә әле кем килеп кушылган, кемдер килеп тора, кемдер китеп тора. Шулай да иммунитетты күтәрү буенча табиб кәңәшен ишеткебез килә. Нимәләр һәм кәңәш итерлек? Әлбәттә, ул сынагы, закаливание инде, спорт менән шөгыльләнү, дөрес туклану, бай әйтүемсә, яшелсә емеш ашап, вакытында гына, вакытында ашап, эсеп, үзе әлбәттә һакланып йөртергә, әлеге вакытта һавык башлангас, әйбәт итеп, йылы итеп киенеп йөрергә кирәк инде. Араларын саралары да үтеп, кеше һау тормыш тотһа, әлбәттә, шансов заболеть меньше будет инде, әлбәттә, авырып китәргә мөмкинчелек әдәер. Һәм менә ошо клиник дәваханала неврология бүлеге мөдире буларак әйтегез әле, кемнең менә неврологик авырулар бар икән, улар ковидка тизрәк бирешүсәнме? Теге ничектер игътибар иткәнегез бармы бага? Әлбәттә, хәзерге вакытта күп дәваханалар ябылып, хәзер республика РКБ Куватова хәзер больница скорой помощи булып әйләнде инде. Шуңа күрә күп поликлиникалар хәзерге вакытта РКБга безгә неврология отделениеһына алып киләләр инде. Күбесе 70% килгән пациенттар күбенесе инде уларның компьютер томография үткәрһәк, уларның пневмония осрай. Пневмония осраймы или әлбәттә анализдар күрһәтә положительный мазок инде. Шуңа күрә монда әлбәттә мин әйтәмсә, күп кеше хәзер бессимптомны йөртәләр, күп кеше белмәй. Һәм шул авыру әлбәттә кан шуга әйтәләр бит. Кан шыгайты, кроворазжижающий кан канды шыгайтусы препаратында. Препараттарды эсергә кирәк. Чөнки хәзерге вакытта инсультта осрай башланы, кеше вакытында шул препаратларды эсергә кирәк. Инсульт еш осрамай, шуңа кешеләр әлеге вакытта әлбәттә үзләренең давлениеһын үлчәп торып, кемнең кешеләрнең давлениеһы булган кешеләрнең
дезагреганты, шул ук аспирин, кардиомагнил, шул даруларды эсергә онытмакка тиеш инде. Һәм менә шу канды шыйгайтучы препарат дигәндә мен үзем шәхсән курантилды эсә килдем, көненә 3 эстем вакытында, аннан һуң 2 калдырдым, аннан һуң 1 калдырып, әле бөтенләй туктатып тордым. Ни өстегәндә, теге мен ошо һәр кесадна корылтай аккаунтында төрле табиптар белән аралашкас, мен теге ничегәдер үземнең проблемаларды табиптарга һөйләйм дә, һәм халыкка аңлату ла еңелрәк була. Һәм табиптар миңа әйтте инде, мен шул медицина фәннәре докторы Марсель Маратұлы Тойғонов әйткәйне. Һин ул курантил менән күп шашма кустым тине. Ни өчен дигәндә организмың әгәр дә курантилга өйрәнһә, адактан шул һине көһәп харап дип торасак. Шуга ла һин яйлап дозаңды кәметтә и бөтенләй әлегә туктатып тор дигәндә. Мин әле әлбәттә ярты банка курантилым ултыра. Шулай теге мин аны ничектер төшү профилактика яһәтенән әйтә килә һавналардан ялына 1 ягынан тагыла берәр таблетка эсә аламмы, әллә әгәр дә теге кәрәкмәй икән тимәй торганмы? Тимәй торыгыз. Даруды ташлагас, әлбәттә яңадан башламагыз. Монда әле тамаша сериада бик матур һәм аңлаешлы әңгәмә, башкорт телендә төпле итеп аңлаткан өчен һезгә зур итеп рәхмәт. Авыр эшегездә еңеллек теләйм дигәннәр. Был һезгә бездә лә нык авырыйлар. Хәерле кис Төркиянән, Төркия безне карап утырам. Без сезгә Төркиягә куйт сәламнарыбызны җиткерәбез. Бездә лә нык авырыйлар. Комендант сәгате индерделәр дигәннәр. Әлбәттә ул теге хәзер аны Израильдә яңлышмам япты шикелле теге сиктерендә яптылар. Комендант сәгатьләре ундам да инеп тора булай. Һаумыгыз баш әйләнүдә ошо авыруга бәйле була аламы? Баш әйләнү. Ковид менән бәйләргә мөмкинме аны? Кеше ковид менән авыргас, баш әйләнүе шул авырудан баш дип сакха, ул сәбәпле булырга мөмкин. Үзе баш әйләнүе, үзе авыру кебек булһа, ул бәйле түгел. Авырудан һуң килеп сакха баш әйләнүе, ул булырга мөмкин. Үзе если само получается, если после заболевания возникло, ул булырга мөмкин. Ул шул авырып, ковид инфекцияга авыруы, ул полиорганный недостаточность килтерә. Шуга ул нервный система, сәк авыруының, үпкә авыруын, йөрәк авыруга ла бөтә кешеләрнең разный инде үзгәрештәр вызывает инде үзгәрештәр. Кемдернекеләр йөрәк, кемдернең сәк. Шуга күрә табибка барып, мөрәҗәгать итеп, баш әйләнһә, неврологка, дәүләт табибка, терапевтка барып, шуның терапевт неврологка караларга кирәк инде. Һәм бер тапкыр әгәр дә ковид менән авырып, кабаттан кире ошо сир менән авырый башларга мөмкинме? Әллә бер авырган кешенең антитела барлыкка килеп иммунитеты ныгыймы? Кеше бер тапкыр авыраһа, уның иммунитеты 1 ярты елга хәтлем, кайһы кешенең ярты елга хәтлем иммунитеты булырга мөмкин. Күбеһенсә ул 3-4 ай. Шуңа күрә был бит вирус, бөтә вирусный инфекциялар күбек, ул елына 2 тапкыр авырга мөмкин. Хәзерге вакытта кешеләр осрай башланы, 2нче тапкыр авырып киткәннәре. Улар әлбәттә күбенсә еңелрәк авырый. Кем апрельдә, мартта авырып сыктылар, хәзерге вакытта яңадан авырый башланалар инде. Осрай. Шуңа күрә әлбәттә кеше хәзер вакцина килеп сыкха, кешеләр әлбәттә мин дә ышанам, үзем дә вакцина профилактика үткәрергә кирәк инде. Чөнки Менә вакцина дигәндә әле вакцина сыккан ул, әмма бөтә ергә әле килеп итмәгән. Әгәр дә безнең республика килеп итһә, һезгә тәкъдим итһәләр, вакцинаны һалдырырга һез ризалашыр инегезме? Мен ризалашыр идем.
Сөнки мен әйтүемчә, ул вирусный инфекция һәм вакцина булмаһа, был ауруды еңеп сыга алмайбыз. Шуңа күрә бөтә кеше шул вакцина, мин ышанам, бөтә кеше лә шул вакцинага ышанып, бөтәһе лә эшләһә, без был ауруды еңеп сыгалырбыз дип ышанам инде. Ярай, ошондай изге теләктәрдә югары ноталы әйдәгез әле бүгенге эштән башлыйк. Һездә дә, миндә дә кайтырга вакыт, өйдә гаилә көтә. Һакланайык достар, авырмайык, һау-сәламәт булайык һәм үзегезнең белгән ва ишеткәннәрегезне халыкка yetkерәрәк барыгыз. Чөнки ничек әйтергә, белгән өйрәтә, белмәгән өйрәнә диләр бит. Шуңа белгечләр менән дә ялмаһа башка төрле яхшы кешеләрегезнең фикерләренә дә кулак салыгыз, бер улыны, бер кесене тыңла дигән мәкалдә лә хәтеребездән сыгармаек. Һезгә Сауат Улсамова зур итеп рәхмәт. Бүгенге әңгәмәдә катнашканыгыз өчен. Яна бер дә тамашачылар хәтеренә төшереп үтәм. Куатов исемендәге Республика клиник дәвахананың неврология бүлеге мөдире, Карасай-Черкес Республикаһының атказанган табибы Салават Өметбаев булды минең әңгәмәсем. Уңышлы көн. Зур итеп рәхмәт һезгә. Рәхмәт сакырган өчен. Шулай әлбәттә, инде теләктәр бар. Үзегезне һаклагыз. Һау-сәламәт тормыш алып барыгыз. Әлбәттә, онытмагыз, күбрәк саф һава, прогулкалар, хәрәкәттә бәрәкәт итеп әйтәләр дә. Шуңа һау булыгыз. Рәхмәт. Үзегезгә зур итеп рәхмәт. Исән булайык, һау булайык. Күрешкәнгә тиклем. Һәм без яна башка көндәрдә лә мөгаен Салават Улсам улы Өметбаев менән дә бәйләнешкә чыгарбыз. Шулай хөрмәтле достар, мин һезнең хәтерегезгә төшереп үтәм. Без бөтә дөнья башкортлары курултайы вәкилләре буларак, ошо курултай башкир аккаунтында Instagram селтәрендә, шулай ВКонтакте, ягъни бәйләнештә селтәрендә, курултай аккаунтларында һәркез адына табиблар менән, билдәле кешеләр, мәшәхесләр менән әңгәмәләр оештырып торабыз. Әгәр дә һезгә файда тия икән, был әңгәмәләрдә бик шатбыз. Авырмайык, мәгълүматлы булайык һәм әле безне карап утырган бөтә булган тамашачыларыбызга ла кайнар сәламнәребезне yetkерәбез. Гарифа Октябрят кызы, һезгә лә күп итеп сәлам. Монда әле мин бөтәһенә лә җавап бирә алмаган, кемдәргә җавап бирә алмаганмын. Яхшы энергетикамны кабул итегез. Шулай итеп, мин Наил Юнусов бүгенге һезнең